Pemirsa, selamat pagi dari Tongkonan To'o Tallang. Guys, hari ini kita ma'lelleng dan ada juga yang pemondokan, pemirsa, atau manggaraga lantang. Sudah mi, sudah mi. Iye. Hah? Apa tu ditotok, Tom? Oh. Halo, guys. Halo, bosku. Ini orang kalau makan tidak mau matole. Kenapa? Karena satu kali makan saja sudah kenyang. Oh. Tapi dulu neneknya itu ma'tole-tole. Oh. Iya. Kami bisa apa sengku tole. Iya. Setengah piring pa bobo. Dua onde-onde. Ya, lima kali lima. Anjay. Talomo ma'lelleng ma'passamparing, pemirsa. Iyo, ma'tumbu Pong Nober, Bos. Kenanu ete, Om, yang jako lu ngeraka petangki le. Jako lu ngeraka petangki te, Om, me. Mandasar ka petangki na tu, Om, ke. Mandu. Makna daka-daka apa tau to. Manguran nama to na kominda ka to. Iya. Kominda ka to kamu to. Ya, ya, mau to salan aja te. Nenek to dolo na nakua, tae pakudia, sanga piring padaku. Mangko to nako sanga piring macam. Na iya te nakua, sanga piring ri nabao mo maka melambi salo ko maka. Itu tidak benar, kabuto to. Bukan kabuto rasa-rasa. Tae ni potongan cote. Onde, onde. Dua onde-onde. Dua onde-onde. Tabe, tabe. Iyo, tabe, tabe, tabe. Oh, tiga-tiga peta raka, pemirsa. Yanti Padudung, mantap. Oke, mantap, bosku. Umbami raka tu kapenter sebenarnya te? Ya, ya. Umbami tu kapenter? Kapenter inde to. Inde to, To'o Tallang. Oh, inde tongan tu assana pi mane, oh. Oh. Mantap tongan te, bosku te. Natungkai tongan tu kayu sikapuana passan bang solana. Yo. Namanya Todi. Todi namanya itu. Todi, ya. Ah, kenapa namanya Todi? Ya, Todi itu. Ya. Siapa yang kasih nama itu, Om? Bapaknya, neneknya. Oh. Namanya, ini diberi nama Todi. Oh, iya. Itu, ya. Terima kasih, Om, untuk infonya. Oke. Semangat, Todi. Semangat, Todi. Bagaimana Todi, naposendala ki Todi. Aduh. Marami ni nala parin to, bosku. Ya. Jong to kayu. Yo, jong lu. Ini namanya Todi. Yo, ini namanya. Iya. Todi Polo. Todi Polo. Terusnya. Tepat ini. Jangan begitu. Jangan begitu. Jangan begitu, guys. Jangan begitu. Iya, tidak boleh begitu. Leh, tak boleh begitu. Iya, tak boleh begitu. Ini dari bawah lagi, yo. Tabe, yo, tabe. Tabe. Tanah tama-tamatua. Matua mo ramang. Matua mo ramang tau. Pagi ada kopi Toraja, Ardi Batu Sakti ada, bosku. Di anu kini di Totalang lagi. Tongkonan Totalang. Oh. Iwan Palombu, ijo to Garonto Pattung ni ala nada bua raka nala jo to Garonto Tallang. Tumbe, bosku. Nakeke kum sirrin. Wah. Yohanes Bangkelek Ila, mantap, mantap, bosku. Kalau kan Totalang te, pemirsa. Kita menuju Totalang lagi. Kita akan menuju Totalang lagi, pemirsa. Marto kayu, ni paring. Entang tandai to kayu, jong to anu, inang paring. Du, du, du. Wah. Aduh. Ganteng siapa raka te, pemirsa? Info dulu untuk hari ini, ganteng sia na raka tiro. Oke, pemirsa. Male roko to Pattung. Iyo, iyo, to Pattung kusanga. Male roko to Pattung. Oh. Keren sudah, host. Ada mi cewek nanti terjatuh. Anjay. Mantap, bosku. Bahaya laut ya, guys. Segarnya tomatnya Ariana Parewang. La pelai to matua. Kayak daerah kami Tampangan ada nama Kasabang po. Matanda to jomai Suzuki mi kua. Ade, matanda jolo perbagam pesawat na. Tabe pemirsa. Oke bosku. Tabe. Male mo tabe en la. Male inde trokko. Oke bosku. Di Bambalu ya, Bu. Tidak aku tahu juga di Bambalu ke di mana, tapi yang jelas di Totalang namanya. Tongkonan Totalang. Kurang tahu ka juga kalau dari sini bosku. Ganteng mo saba' tallu mo anakna la Iwan Polombu. Wah, mani tallu anakku nde mesa ya bineku taena. Ganteng tarru iyanna Yohanes Bangkila. Thank you bosku. Solpian pertama, selamat pagi bosku. Izin mau tanya, ada Ne Elton kah? Ne Elton. Kurang tahu juga namanya Ne Elton bosku. Nanti kutanya keluarga di atas siapa Ne Elton. Tomatua raka to bosku, Solpian apa tabang. Ta info na la. Ha? Iyo. Jadi kenna ini nan sang mai, saya kenna konfirmasi sang mai kuaran pokok itu. Mbah. Serius itu anu no. Mbah. Iya betul, iya betul di Salembang do anu juga do Matande sola do. Iya tu, iya tu do to Punti apa sando te. Ni taru idu ko do to miko. Iyo. Terus mi perupa kapang. Itu kakaknya almarhum Ne Elton dengan Ne Kiran bosku. Oh iya. Semangat bosku. Baru nako te patu ko boy na lambat bang rampo e. Lambat bang ko saya. Wah, aku belum do patu. Pesan itu. Malah nambah kita pelempeng mo e. Sanga mo te Brimob pemirsa passan duka mo anu e. Pak Brimob passan duka mo parring e. Salam sama Bos Jepri. Oke. Passani, guys. Halo, pemirsa, bagaimana? Oke, bosku. Tunggai, tunggai kita ke anu. Ini ka bosku, tepa burarang tunggai mesa garontona. Passani pemirsa. Oke. Dami macapa lak tomatua pe amangura. Semua tang patu tomatua. Nah, lapas pen 55. Sudah tabe. Tolong dia, Mas. Tabe. Yo, sengkelangan nama aja mah. Tangan to pas pakian. Budon ple, te parring song kaleo. Lagi anu mana mora? Lo sini te karena pi lokasi le. Reng kada teman leng juan miko. Bunu. Iya. Patung itu. Oh, patung anu le. Patung sali. Patung sali. Iya. Ika te ko parring ke este tanya patung. Ya. Patung parring te. Sama sekapoto. Patung sali na patung anu. Patung kapoa. Bana mi tantangina ni betul. Itu di dari na. Yu. Bak tantang itu. Eh, tana male. Tae. Tidak ada dulu atur kami di dalam male rumah kata tangaro. Dikasih itu. Mangka mora kedua anu, mangka mai to ne taru le. Do pela matande, pela male patung masiang. Do matande. Male patung masiang ada berapa? Pela sang Allah. Iyo. Oh, to lako to baru di belok kanan lako. Ya. Itu to parang leo. Anu pate bosku te pemirsa, jadi pengawas so pate. Mane mangka sudah mito parring jadi iyo pa istirahat. Oke, baik bosku. Apa kan penunulangan? Olele, ale pisa to ro pade. Paulina Pali, oke baik, selamat bekerja keluarga dan terus semangat host. Oke bosku. Nasuaki bos male do mai. Oh, mara, mara ka. Oh. Amber, ko lei dolo tu. Anu mini. Melo-melo ni. Oh, melo ni tele. Apa? Tae ra info sang mai nala. Aduh, ratu adi. 200. Berikin. Ade. Ade, tabe'. Tiro petani reken, nala ade. Kerja itu pula 200 sama itu. Betul, pia, pia, satu bene. Salembang. Nemui. Mete bulian. Nemui. Jadi ko me Salembang, nemui. Ambil talu Lembang. Nemui ore ya. 15 tak sini sabar. Masamba kio komi. Ya. Tarei, ya. Pela-pela itu tulako. Eh? Ya. Asal nasang mali do. Tarei, ya, tana mali. Iya. Patarrui, patarrui. Patarrui. Ya. Ya. Oh, tabe'. Taremi. Weh, labo taran, pemirsa, labo taran. Labo tana simpo. Labo mama barusan ne. Iyo, wae. Nami tongannya batu na landak-landak sia. Eh. Mana saja aku to kimi dalu kumumbawa itu. Ya. Ya, mau kada tiro iye. Tarik. Lalu polo na lan potadan. Oh, bos Ira. Apa rai mialle tu, bosku? Nyanya. Tadi atai leo. Pemirsa. Solong tu rajo, makasal tu jo. Onjo e. Manassa tongan, asana tongan mu pemane te, pemirsa. Bene mi rebuta. Itu pemirsa te keden jomlo tir-tir mi te pemane te, pemirsa. Na tunggai tongan batu an sol dua. Mana mangka tu ra malelleng. Oh, lo mete peo. Oh, bai. Tunggai bai mi to, Bos. Tunggai. Patironni to tuan bai mi ko mana semotang pakomi. Oke, bosku. Le, tabe'. Tabe'. 150 mentama. Le. Yanti, Yanti Padudung, irusanni kopi host na semangat ma-live. Oke bosku, Yanti Padudung. Mantap. Inde kanto Pattung te, pemirsa. Putra, Putra Tunggal Pertama, salam buat semua keluarga, sehat selalu, semoga semua rencana dilancarkan. Mudah-mudahan, bosku. Mudah-mudahan sesuai dengan rencana. Oke, baik. Oke. Di Lembang Ballo Pasange banyak orang meninggal. Iya, bosku. Satu dusun itu. Ada berapa orang itu, bosku? Iyo, hampir 10 orang satu dusun. Weh. Pira po sira? 51. Besok lanjut di atas, Leon. Besok lanjut di atas lagi. Kemarin, kemarin sana. Iya, iya, di Pundu. Yo. Ini 2 hari. Pakai to, to, apa to? Iya. Sana kondi, sana kondi ko. Iya to. Iya. Bude paring dite itu ah. Bude paring dite. Oh, iyo. Wah, ya na pupura, ya benar te kabel reke tu mawatang. Bera ka kabel lan dikua. Ndeng kabel nde to. Nde telan ne. Kayaknya nde to nan luku nde tu anu. Bahaya ora ya lan to miko. Ataser nanu bang saba buka konde ku lok paturun na didi na ku rampan. Gitu. Kabel de salah. Temu sumbar jalan sau te. Temu sumbar ni te. Soto den baru telepon de. Soto nangka. Ana bisa pake te karkai de. Asan, san. Lihat Iwan Fals, anjay. Laloki raka ma'pekan lendong, pemirsa? Morena kulo ma'pekan lendong de torokko. Na bude lendong jonteo. Tokka itu parring po Jepri o. Kua Patra Putra tunggal patabang, bosku. Oke, bosku. Oke, bosku, mantap. Mendoke. Awas, Om. Dina paring nami diroro, awas kumi, awas kumi. Oke. Patarrumi, Om. Terkadang. Martinus Uddi, no kai ia lendong Toraja di pekan. Morai. Di jong lendong budao, jong tumo. Loloki pekan dako solo mindeo. Le, Om. Tuo itu jong. Oh. Lolokan dako. Bisa bambalu to. Bisa bambalu tu jong e. Lolokan ma'pekan dako rokko bambalu. Sekabuda lendong jong te. Teo. Me tar kami biasa pekan tu mai. Rang mo ma'pekan lendong. Rang mo kami. Iyo. Sannang ki kena tarai-tarai mi kua. Iyo. Tai nama le. Terkadang posira. Oke, pemirsa. Ya. Oh. Nulu ba mo diangkau. Oke, bosku. Awas, awas. Tikarang pale mi komo. Anu me te posira ki kutiro te takoto emosi mo kutiro. Iyo. Melo basa dia kataran juto na, garontona. Dia kataran, anu taran, te petangki. Oh, yang di anu itu le, yang di Matande leo. Tapi anu sia, buru terus itu do, ke anu. Te do, anu, tadi tang mana ko info do to. Woi. Apa ra, Bosku? Diangkami raka, Bos? Pasami jo mesa sulang kita. Ya. Pasanami ki jo mesa sulang. Talulangan. Udah parakalo. Oh, mama suriting. Mama suriting. Mama saja. Mani milik te ai. Umbarakan kuna. Tabe, tabe. Fonober tabe. Jangan lupa tutup layar, guys. Oke, guys. Tabe, pindah lokasi dulu. Oke, bosku. Kita ke halaman lagi, pemirsa. Taka kita malingka, guys, ya. Ambil tungka ini malingka. Sekitar 100 metere persegi. Oke, bosku. Tabe. Tabe. Mana ko, bosku? Sudah berapa kali pulang? Sudah tiga kali. Tiga kali. Iya, Pak. Ada kah rokok dulu, keluarga? Satu bungkus kah? Untuk dua orang ini. Tetap pun betul lagi ya. Antio. Den anu te, bisa deran te sebana. Oke, bosku. Pare. Jauh perjalanan, pemirsa. Yo, ena ro to barokona, na ma'palasa rokko Pontianak, ya sanganna to. Ke kaporokko. Apa to? Apa to? Sini. Sini kasih. Eh, jangan dilempar, jangan dilempar, jangan dilempar. Sini lah. Apa tuh? Apa? Main apa itu, guys? Main apa kamu namanya itu? Main duduk-duduk. Iyo. Eh? Main apa kamu itu? Main apa itu? Eh? Kenapa kamu tidak bicara? Aduh. Oh, tidak main komi. Saya tidak main. Saya kira main komi, tidak apa le? Main. Hah? Tidak main. Oh, tidak main. Kenapa tidak main? Halo, Ripi. Siapa namanya, Ripi? Kau namanya Ripi? Iya. Oh, salamnya Solpiana Patabang, Ripi. Toh? Mau kenal ka itu, Ripi? Malu-malu ko lah. Anu, lagi main ini Ripi, pemirsa. Tuh. Tabe'. Wah, mana kua, bosku? Buda semo raka misi, bosku? Ya, buda semo. Oke, bosku. Aman. Hah? Oh, iya, iya. Mantap, pemirsa. Mana kua, bosku? Oi, main dolo. Dako' pamo anu. Mo mantu nu pamo apa? Pake ya. Ma'polo. Antara siara ka tu, Bos. Janti padudung ne sippo, iyo. Iya, te bosku te jago lumang si kayu, pemirsa. Ini paling jago anu ini, mangisi kayu ini. Jagonya pangisi kayu. Weh. Weh, dede, mantap tongan te bosku. Mantap liu. Lanjut ya. Keras liu te panggoaku mangisi kayu, pemirsa. Itu B2, guys, ya. Oh. Kita intip ibu-ibu dulu, pemirsa, apa yang dibikin di belakang ini. Oh, panas sekali seperti panas, guys. Panas, guys. Panas asap, panas api, panas matahari. Nah, tidak ada info. Iyo. Coba ada info dari kemarin datang kan. Banyak orang. Itu sayur ini daun mayana. Sayur mayana ya, guys. Weh. Buda siapa ini, Demi Leo? Panas apa? Ini namanya baby. Daging B2. Solpiana Patabang, salam sama Duma. Siapa itu Duma? Tidak aku. Wah, aku sutu. Oh, kamu. Oh, ini pale yang mana Duma, bosku, ini mi. Salah mana kade Solpiana Patabang, bosku. Oh. Oh, rumah apa dah? Rumah apa? Paluntian. Weh, dia awan ni perlu dibantu di. Iyo, tara kita ta susi mai to tanta tara ya nonton. Tidak apa-apa ji. Iyo. Nombo tu ibu pira misi domora. Lagi di rumahnya. Sementara dalam proses, dalam perjalanan. Male raka mate anu lomba apa te PKB apa raka? PKB ya to. PKB ya to. Iyo, made pile. Yanti Padudung, kurre sumanga' indo-indo yang ada sibuk di dapur. Oke bosku, ini lagi mencuci anu. Oh, iya ini, oh. Lagi sibuk-sibuk ini cuci sayur ini. Cuci tomat, cuci bulu-bulu. Banyak bulu. Bulu nangko, guys. Bulu nangko. Nah, te tanta, jo bisa apa mi jama tanta? Oh, bagian nante, pale bagian pertempean, guys. Oh, bagian pertempean, oh. Ruth Padudung, salamku lako Awan, semangat ya, oke bosku. Oh, saudara kah ini Yanti Padudung sama Ruth Padudung? Saudara le? Oh, pasti cantik-cantik orangnya ini, dua orang ini. Ada mamanya di sana, kasih lihat toh. Ada di alang itu mana kan? Anu, tu ibu di sana marah kalau na kenna kamera. Iyo, tidak boleh ki anu. Tae' markutan to tanta paderi to. Selesai. Oh, mangkamo to? Iya. Mangkamo. Jadi apa kegiatan selanjutnya? Kegiatan selanjutnya manasu. Manasu mo kita, Leo. Manasu, bikin kopi. Oh iya. Ya, kita pemirsa bagian perbawangan te mai. Persasaran bawang, perbumbu-bumbuan. Bagian persarian to. Solpian apa tabang, tidak apa-apa bosku. Iya, tidak bisa ki alang karena tadi lewat na bilang ae muka mere terru ki nanti na mareki na. Tidak gitu kan kami. To. Generasi penerus itu ada tiga. Oh iya. Kan neneknya lagi semua merasa dari foto semua pada lihat. Iki, Mbak. Iki. Oh iya, iya. Iki lo. Iki lo, iki lo. Kamu titi sudah. Dieksekusi mo bosku. Satu pa. Salah dieksekusi mo. Sudah capek bosku? Iya. Capek mi? Minum kopi. Oke bosku. Di halaman ini bosku. Coba kita 0,3 dulu ya. Oh. Sekitar lokasi mi ini bosku. Yo. Iru-iru pa dolo kopi, pemirsa, nonton-nonton mako dolo Leo, iru-iru kopi. Minum kopi dulu, Pak. Iya. Kita kasih cukup 1 jam, pemirsa, baru kita jeda ya. Nanti baru lanjut lagi. Kapan ka pulang ini keluarga? Yang dari jauh kapan balik, bosku? Saya minum kopi dulu, pemirsa, jadi belum bisa jalan-jalan, nanti baru jalan-jalan kalau sudah minum kopi. Minta maaf keluarga. Marsal te kopinna to anu, pemirsa. To dia mai ya. Mantap. Kiano, Pong Kiano, di mana ini, host? Di Tongkonan To' Tallang, bosku. Pong Vino Patabang, selamat pagi, host Tirik. Pagi, bosku. Selamat pagi juga. Lagi anu ini, bos. Lagi minum kopi ini, bosku. Nanti baru jalan-jalan lagi toh. Bagaimana kabarnya, bosku Pong Vino Patabang? Di kampung mana? Mungkin masih Lembang Bang anu ini, Ballo Pasange kah? Kayaknya masih Balpas ini, bosku. Rasa tu kopi, guys. Buda mate bahan terkumpul lah. Tinggal Mana kiran? Oi. Dia ada den oli kotor kan? Oli. Satu ada yang ini. Apa tapu, bosku, bidaka? Oli kotor, pemirsa. Oli kotor. Campuran mesin tidak ada rodanya kalau tidak. Oke, baik, mantap. Kita jeda mi kayaknya dulu ini, bos, nanti baru lanjut lagi, le. Oke, bosku, nanti lagi baru lanjut karena kita juga mau cas-cas HP dulu toh. Nanti baru lanjut karena tidak ada lagi juga kegiatan toh. Oke, bosku. Nanti lagi baru lanjut, le.